Ma ei ole nii ammu YouTube'i videot filminud, et ma isegi ei tea, kuidas see käib. Ja mul on reaalne social anxiety teiega läbi kaamera rääkides. Põhjus, miks mind nii kaua pole siin olnud, on väga lihtne. Selleks, et midagi teha paremini, pead sa vahel sellest eemal astuma. Ja just täpselt seda ma viimasel ajal teinud olengi, kuid õige pea olen teie ees jälle kordades parema ning regulaarse sisuga peamiselt podcasti formaadis. Aga enne veel tundsin ma, et ma vajan ühte korralikku kevadpuhastust, et igasugune vana energia endast välja saada, ehk seda me tänases videos teemegi. Minu eesmärk tänase videoga on alustada enda tõelise capsule wardrobe'i, ehk eesti keeles siis kapsel garderoobi ülesehitamist. Nii et tänane eesmärk on vähemalt pool mu riidekapist lihtsalt sellest lahti saada, sest ma tõepoolest ei vaja nii palju riideid. Kindlasti me võime ka meie professionaalilt tänases videos selle kohta lähemalt uurida, aga minu jaoks jah tähendab kapsel garderoob seda, et mul ongi pigem vähem esemeid, mis sobivad kõigega, kui hästi palju erinevaid esemeid, mida ma saan kanda ainult ühte moodi. Nii et tänane eesmärk on astuda samm lähemalt Maria kapsel garderoobi unistusele. Ja suur tänu kogumispäevikule, kes sponsoreerib meie tänast videot ja kellest kuulete lähemalt meie väikeses shopping osas, sest nagu te teate, ma pidin ka natuke väikesele shoppingule minema, aga õnneks aitasid kogumispäeviklaste antud shoppingu nipid mul ree peal püsida. Õige pea saabus mulle külla Mari-Ann Lumeste, kes on esimene professionaalne organiseerija ja sertifikaadiga KonMari konsultant Eestis. Nüüd, kui keegi teist pole varem kuulnud, mis asi see KonMari on, siis tegemist on siis Jaapanist pärit korrastusviisiga, mille loojaks on Marie Kondo, mis peaks siis tekitama meile mõtteselgust ja aitama aru saada, millised esemed meid päriselt õnnelikuks teevad ja selle loojal on isegi oma Netflixi sari, nii et huvilised saavad kindlasti ka seda vaadata ja ilmselgelt oli selline kogemus, et keegi tuleb minu koju mu riidekappe korrastama minu jaoks täiesti esmakordne, aga igal juhul mega põnev ja isegi veidi teissugune, kui ma algus arvata oskasin. Enne filmima hakkamist uuris Mari minult, kuhu ma protsessiga tahaksin välja jõuda ja mis mulle riiete puhul üldse oluline on. Ja peale seda esimese asjana tõssimegi me kõik ja tõepoolest kõik minu riided kapist välja, et visualiseerida, kui palju mul neid päriselt üldse on. Oh my god, need on nii palju, mõned on nii vanad ja koledad, et ma isegi tahan vaadata neid. Selle võime sinna sama jätta. Appi. Ma räägin, see juhtub igapäevaselt, kukub vähemalt üks kott pähe mulle, sest seal on nii vähe ruumi nagu. Mis tundeid see hunnik sinus tekitab, kui sa seda vaatad? Need asjad on nii vanad siin. Nagu rast, kui ma vaatan neid eriti mingeid konkreetseid asju, siis ma mõtlen, miks seda on mu kapis nii kaua olnud, teades, kui vähem ma neid kannud olen, lihtsalt tegi reaalselt vanade riiete tunne. Nagu selline, et ma tahaks lahti saada, siin ei ole mitte mingit värskust. Näiteks see seelik. Kas ta olete näinud kunagi mind selle seelikuga? Nagu... No ja hästi palju asju tegelikult ju ongi need, mis kuidagi lihtsalt meile satuvad. Aga nüüd minu palve sulle nüüd ongi see, et sa valid siit välja oma lemmiku asja või selline top 3. Okei, okay. Et mul on tunne, ma pean veits isegi tuulama, et ma siit leiaks midagi. Tema. Aitan sind. Jaa, tema. Ta on mu lemmik. Ta on mu täielik lemmik. Nii, vot. Tule siia. Okei, okay, nii. Vaata seda. Nagu täpselt seda. Seda me otsimegi. Täpselt seda me otsimegi. Sa okay. Võtsid, näed, ja täpselt see, sa võtsid selle kätte, sa olid kohe, see on mu täiega lemmik, su nägu, nagu kohe tuli suur naeratus, silmad läksid särama. Siis sa kallistasid teda, tõmbasid endale lähemale. Vaata, ja vaata, kui enesekindel ja rõõmus sa kohe oled, see on tõesti. See ongi see suur rõõm, mida me otsime. Ja idee poolest sa võtadki nüüd kõik need riided ükshaaval kätte ja hakkadki võrdlema seda tunnet, mida nad tekitavad selle tundega. See ei ole ilmselt tõenäoline, et me nüüd leiame kõik asjad, mis täpselt nii rõõmseks siin teevadki, ainult need alles jätame. Aga pigem see on see tunne, mida me otsime. Mis me nüüd teeme? Me teemegi kolm hunnikut kindel ja mis asjad, mis teevad kohe super rõõmseks. Nagu see dressikas. Nagu see. Kindel ei, asjad, mis sa kohe tead, et on cancel. Ja siis me teeme võibolla hunnikuga asjad, mille osas kohe hästi kiiresti seda vastust ei tule. Ja kõige lõpus siis me käime selle võibolla hunniku uuesti läbi, sest siis tõenäoliselt sa juba oskad sealt ka valiku teha, kui sa oled seda protsessi juba läbi teinud.
Ja kogu see sorteerimise protsess nägigi nii välja, et mina üks saaval otsustasin, millised rõivesemed on kindel jah, millised on ei ja millised on võib olla hunnikusse minemas. Ja Mari juba hakkas samal ajal kappi panema neid riideid, mis oli minu poolt kindla jahi saanud. Ja see tegi selle protsessi reaalselt nii mõnusaks, sest otsustamine väsitab siin tegelikult täiega. Ja mul oli kohe niimoodi professionaalne abikesi olemas, kes neid asju hakkas ilusti minu eest kappi panema. Palun öelge, et oli keegi veel, kes nagu ohjeldamat ostis oma sõbrannadega just seda mudelit särki. Ja peale seda hakkasid kõik poed hakkasid seda tootma. Absoluutselt kõik poed. Nagu see on see stiil, mis vahepeal oli kogu aeg muas. Küll aga ma panen ta võib olla hunnikusse, kuna ma panen natuke hindama nagu... Ta on nii ära kantud, et mul seostub nagu liiga palju emotsioone temaga. Nagu mingi kossib söögi vahetunni ajal, mingid kontrolltööd on ju gümnaasiumi aeg. Nii et ma mõtlen tema peale. No, mulle nii meeldib idee sellest, et mu kappis on vest. Ja ma mitte kunagi seda vesti ei pane selga, sest ma näen paks välja sellega. See vihjab mulle, et ega kas ma annan oma ainse vesti kapist ära? Jah, Maria. Sa ei ole see ülikooli brelli, kes kannab vesti. Okay. Igal turukul on kapis sükka väike hooglate. Am I right? Jah, aga me oleme nüüd väärikaks naiseks sirgunud, nii et... Kas ma annan ära oma hoogleidi? Nagu ta on sükke, kus sa lähedki tõest. No ja, aga ma ei saa kunagi sellega istuda, sest mul on mingi... Okei, okay. Tema läheb. Kuid nagu mainitud, ei suudnud ma ennast ka seekord väikesest shoppingust peatada ning selleks, et see ladusamalt läheks, uurisin ma kogumispäeviklastelt instas nippe seoses mõistliku shoppamisega ja otsuste tegemisega sellel hetkel, kui sa seal poes reaalselt oled. Kogu see garderoobi muutus ei ole ju tegelikult hea mitte ainult nagu sisulises mõttes, aga ka rahaasjade poolt vaadates, sest kes see ikka jaksab iga hooaja alguses kogu oma riidekappe jälle välja vahetada. No nii, me oleme nüüd tulnud otse tänavatele üle pika aja päriselus shoppama, kuna me ikka shoppame statement piece, ehk asju, mis ideaalis jäävad mu kappi väga kauaks, siis ma tahan neid selga proovida. Ja me just enne arutasin ka, kuidas see on nii oluline, kuidas asju su seljas ka nagu tundub. Kas sa mingi näed veits paks välja? Kas sul on nagu hea mugav ennast liigutada? Et sellised asju on kõige parem ikkagi päriselus näha. Nii et seepärast ma siin täna oleme ja esimesena me lähme Vintage Humanasse, kus on täna 2 euro päev. Nii et lähme. Ma unustan nagu pingeline naval, kes kuuldes filmida. Ma unustsin juba ära, mille jaoks ma siia tulin. Vaata, seepärast see on ohtlik. Nii, ma vaatan oma must-have listi. Ma panin iga asjaga mõtlema, et kas see on nagu capsule wardrobe, ne? Aga jätan meelde, et me otsime neutraalsust. Oh, vaata, kun on jo väike kardiganike. Oh, see on kind of fun, aga no, see ei ole capsule wardrobe. Yeah. Fun fishnet wow. Moment, see sobiks sulle või nagu ma kujutaks sind sellega tegeta. Mind ennast ei kujuta. Ma olen see, kes on mingi... lahe, ma ostan selle oma kappi, see ei pane kunagi selga. Mitte kunagi. See on kind of fun green moment. Need on sama vibe, vaata. Aga see pole capsule. No. Kas meil seekord väga ei vedanud? Seal oli asju küll, mida ma võib-olla varasemalt oleks kohe kindlalt ostnud, aga pigem oli point selles, et ma üritsin käituda nende põhimõtete järgi, mis kaasnevad siis capsule wardrobe'iga ja tõesti leida asju, mida ma saaks kanda mega paljud asjadega ja neid seal täna kahjuks ei olnud. Me liigume veits rohkem kesklinna poole, kus siis on ka rohkem poode ja vaatame, mis valik seal on. Ja või, no, ma väga loodan ikkagi midagi leida täna, muidu on natuke nagu unsuccessful shopping. Selles osas oli mul tegelikult täiesti õigus ja Rotermanni kvartali poodidest skoorisin endale mõned päris head universaalsed riided ja neid valides proovisin ma lähtuda siis nii nende välimusest, kui ka sellest, kuidas need mul päriselt seljas istusid ja täiega oli abi ka sellest, et ma olin veidi outfite oma peas juba ka enne ette kujutanud.
siin on see elik, mille ma tellisin. Sain aru, et see ei lähe mulle selga ja ma ei saatnud tagasi seda, sest ma mõtlesin, et äkki ma kunagi jään lühemaks. nii, siin on veel mõned suvesed. Okei, nüüd läheb lõbusaks. Mõndad riietega on see, et sul isegi need esemena meeldivad, aga sa oled neid kandnud mingil sellisel ajal, et sa ei suuda need uuesti selga panna. Näiteks see üks kostüüm. See on suht sõike lahe festivali look, on ja? Aga nagu osa minust on mingi, ma kandsin seda 2017 aasta viikendil. Ja nagu ma olin siis kolm, nagu kas mul see pea läheb siit läbi, kas mu nagu keha mahub see sisse, ma ei tea. Põhimõtteliselt see on ainus, mis me veel teha on, nii et lõpp on lähedal, lõpp on väga lähedal. See on üli lahe top näiteks. Ja mul on kogemata komplektis püksid sellega. Ma ei ostnud need koos, aga need näevad täpselt samasugust välja. Meil selgus just, et need on kõik minu kotid, mida on liiga palju, liiga ebavajalikult palju. Kui siin on mu tennise kott, ma lõpetsin tennise, kui ma olin neljandas klassis. See ütleb nii mõndega, aga mu põjas on mingi, äkki ma mingi hetk hakkan tennist mängima. Oi. Ja nagu isegi praegu ma mõtlen, et äkki ma üks hetk hakkan tennist mängima. Me hakkame nüüd kohe seda võib-olla hunnikut läbi vaatama ja ma olen nii inspireeritud kõik teised sahtlid ette võtma. Ma mõndaga tagasi tegin seda, kus ma tõesti vaatasin kõik asjad läbi, aga kuna mul ei olnud head tehnikat, siis ma küll sain paljudest asjadest lahti, aga kõik need nii-öelda võib-olla asjad jäid mul tegelikult tuppa alles. Nii et ma olen nii inspireeritud peale tänast vaatama läbi ka see kummut ja nagu need, mis mu voodi all toimub ja ma lihtsalt tunnen minu jaoks nagu see, kui mu tuba läheb järjest rohkem korda, mu aju lihtsalt läheb puhtamaks, nii et ma olen väga elevil ja väga vaimustuses praegusest protsessist. Meie võib olla hunnik. Meie võib olla hunnik. Kuidas me peaksime sellele nüüd lähenema? Ma pean tunnistama, et kogemus on näidanud seda, et üsna suur osa siit võibollast läheb tegelikult eisse, okay. Sest sa näedki seda, mis see kõige rõõmustavam asi osa on olnud ja sa tahadki rohkem seda rõõmu. Samas mõned asjad siit just sa leiad nüüd nii-öelda uuesti ja hakkad neid uuesti armastama, nii et... Ja. Viimaseks sorteerimise faasiks oligi selle võib-olla hunniku läbivaatamine. Sealt jätsin ma oma kappi need riided, mis kas omavad mingit väga konkreetset emotsionaalset väärtust, näiteks minu põhikooli ja gümnaasiumi lõpetamise riietused, või annavad mulle turvatunnet läbi selle, et ma tean, et see konkreetne asi on mul kappis olemas. Nii jäi näiteks mul kappi mingisugune suvaline must top, mis küll minus mingit emotsiooni ei tekita, aga ma tean, et iga mõne aja tagant võib mul seda vaja minna ja see tekitab minus hea tunde. Me oleme kõige raskem osaga saanud ühele poole ja ma sain aru, et ma hoidsin nii palju asju oma kapis sellepärast, et ma tundsin, et mingi, et ma need kannan, aga need tegid siit stressi igakord, kui ma valin riideid, sest ma tunnen survet, et ma peaks seda kandma, sest ma pole ammu kandnud. Aga nüüd me liigume selle organiseerimispoole juurde, mis tegelikult on isegi veel rohkem elevust tekitav, sest ma armastan organiseerimist ja ma nii tahan nagu seda kappi juba just selle pilguga vaadata, et mis võimalused mul seal tekivad ja mis emotsioon mul just selle lõpptulemusega tekib. Nii et me natuke loome korda ja siis oleme tagasi, kui me organiseerimise juurde liiguma. Netflix soovitas mulle sellist seriaali nagu Tidying Up with Marie Kondo. Oh. Ma vaatasin seda seriaali ja ma vaatasin seda esimest osa ja ma sain kohe aru, see ongi see. See on lihtsalt see koht läbi oma asjade, läbi just selle rõõmu valimise. Sa saadki ju tegelikult neid vastuseid ja saadki kujundada endale seda elu, mida sa elada tahad. Nii et ma binge-watchisin kõik need osad ära. Elukaaslane kõrval vaatas, et issand, sa oled peast täiesti soojaks läinud. Miks sa mingit koristusseriaali nüüd vaatad? Ja ma tulin järgmine päev, ma tulin koju, ostsin kohe selle raamatu, Marie Kondo raamatu ja konmariitasin ühe nädalavahetusega oma kodu ära. Ja wow. Tõesti minu jaoks oli 100% elumuutav kogemus. Ma tõesti võtsin iga asja kätte ja mõtlesin, mis energiat see mulle annab, mis sõnumid see mulle saadab, mis elu ma läbi selle saan elada. Mul on nii kerge olla reaalselt. Nagu see elevus, mis mul praegu tuleb seoses riietumisega, on jaa. Nii suur. Sest hoopis teine tunne. Nagu, jaa, ei. Jumala, hea on olla ka samas nagu sõike kerge overwhelm tunne. Tõesti, ma sattusin sellest meetodist nii vaimustusse, et ma lihtsalt hakkasin kõikides sõbrannade juures käima, pere juures käima, keegi enam ei viitsinud kuulata mind. Yeah. Kuniks siis ma saingi aru, et tegelikult sa saadki seda päriselt teha, sa saadki õppida KonMari konsultendiks ja ma olen super rõõmus, et tänasel päeval ma saangi oma suurimast kirjast
teistelegi rääkida ja teisi aidata. Ma lihtsalt tahtsin huvilistele näidata, kuidas me lõpuks selle ära organiseerisime. Me lõpuks panime siia ülemisele korrusele minu särgid. Külja osa ei täpselt samasuguseks, nagu ta varem oli. Siin ongi mul mõned kleidid. Ja siin allpool ongi meil minu jakid ja pusjad. Nagu te näete, mul tegelikult on mingi värvikamma, mida ma kannan. Mul ongi nagu must, hall, sinine ja beige, mis on minu värvid. Siin on meil minu tote bagid, mis ma voltisin ise, nii et ma olen üli uhke. Siin on mustpesu, nagu alati on olnud. Ja siia me siis panimegi mõned hooajalised riided. Mul on siin üks jõulukampsun, suvekleidid, lihtsalt väga spetsiifilised oma ajale. Ja see keskmine asi jäi reaalselt ka tühjaks. Kampsunid on ka hetkel nii, ma sain ka juhised, et kui neid tuleb juurde, ma hakkaks neid niipidi panema. Ja mul nii meeldib, et mu kolm ainsat sellist väikest käekotti on nüüd siin nagu displayina. Ja ma tõesti nagu saan valida ja neid on vähe ja mul ei võta nagu megakava mõtlemist, millist asja ma tahan. Esimene organiseeritud sahtel on meil siin, mida võibolla tundub nagu mega vähe. Aga Mari ise rõhutas ka, et ära karda seda tühjust ja seda puhtust, sest esiteks sul võivad veel pesust mingid riided tulla, teiseks ma ei tea, kui ma ise kavatsen shoppingule minna, mul on rahulikult ruumi. Mul lemmik sahtel on pükste sahtel, sellepärast, et isegi siit asju välja võttes need nagu püsivad püsti. Mul meeldib, et ma saan neid näha, see on minu jaoks nii oluline. Ja siin on samuti ruumi ka veel minu dressipükste jaoks. Ja siin on meil tehnika, mille osas ma ka... Tegelikult mul ei ole plaanist organiseerida, see on fine. Ma olen saanud kõik oma riided lõpuks ometi ära kategoriseeritud, erinevatesse kottidesse pandud. Lõpuks jäigi mul kott riietele, mis potentsiaalselt võiksid Ukrainast saabunud kas siis naistele või noortele tüdrukutele selga minna. Ja sinna ma tõesti jätsin ainult esiteks megakorralikud asjad, teiseks asjad, mille järgi ma tunnen, et mul oleks ise vajadust, kui ma sellises olukorras oleksin, mitte et ma isegi oskaks sellist olukorda realistikult ette kujutada, aga ma üritsin jah tõesti teha see sorteerimine mõttega. Sellepärast, et minu mõelest kõige hullem asi, mis võib juhtuda praeguse ajal, on see, et inimest on mingi, ma tahan ka aidata, siis nad koristavad oma riidekapi ära ja viivad kõik need asjad, mis olid sinu jaoks ei hunnikus, lihtsalt sinna kuhugi kogumispunkti. See on nagu täiesti mõtetu. Ehk minu üleskutse on, et kui sa oled suurpuhastus tegemas ja sa tahad läbi selle anda oma panuse, siis kindlasti mõtle see enne läbi. Ja just selle põhjusel ei ole ma jõudnud kõiki need riidid ära viia, sest kui ma tegin veits researchi, siis ma sain teada, et paljud organisatsioonid ei võta hetkel, üldse minu on, et võtavad riideid, aga see ei ole see esmane vajadus, vaid ma ei tea, esmane vajadus on näiteks hügieenitarvete järgi, ehk ma otsustasin veits rohkem uurida ja samuti leidsin ma ühe Facebooki gruppi, ma panen selle nime siia, kus sa saad ka kontakti astuda konkreetselt inimestega, ehk minu mõelest tasub nagu mõlemal asjal silma peal hoida. Ja ülejäänud kaks hunnikut olid mul siis riided, mis olid põhimõtteliselt kas väga läbi kantud, aga mitte veel nagu katki ega plekilised, veel natuke kulunud. Ja siis riided, mis olid küll korralikud, aga ma ei tunne, et praegu ühelgi sõjapõgenikul endast abi oleks ja samuti ma ei taha ka neid müüa. Võib-olla ta lihtsalt oma aja ära elanud nagu trendi mõttes ja need mõlemad hunnikud ma viisin siis siia kogumiskasti, mille kohta ma lugesin, et seal veel eraldi sorteeritakse asjad ära, aga ma juba panin need kahte eraldi kotti. Äkki see aitab kedagi, võibolla mitte. Aga ma saingi nii aru, et kulunud asjad viiakse siis ühte kohta ja korralikud asjad loodetavasti jõuavad teisele ringile. Nii palju siis minu riiete taaskasutamisest. Ja üldse kogu minu korrastus teekonnast. Kogu see kogemus oli nii palju sisukam ja mõtlema panevam, kui ma oleksin alguses osanud oodata ja lõptulemusega jäin ma ka üli rahule. Veel peale Mari äraminekut nipsasin ma isegi ühe koti, mille ma ikkagi sealt ei hunnikust oma kappidessin, aga kõige muu osas ma oma meelt ei ole endiselt muutnud. Aitäh teile, et minuga selle mini teekonna lõpuni käsite. Aitäh kogumispäevikule, et seda videot sponsoreerisite ja muidugi suur aitäh Marile, kes selles riiete rägastikus mul aitas korda luua.